Республикаҕа аудиовизуальнай фонда киинэ докумуоннарын харайар государственнай тэрилтэһинэн тэриллибитэ 10 сылын туолла. Үөһээ Бүлүү улууһун үйэтитэр фондаҕа биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Төрөөбүт улууспутун үйэтитэр фонда үлэтин нэһилиэнньэ өйдөөн, өйөөн, бу наадалаах буолуо диэбит материалларын аҕалан туттараллар. Маны таһынан аудиовизуальнай фонда тэрээһининэн сыл аайы сэдэх материаллары туттарыыга, документальнай киинэлэри устууга фестиваллар, конкурстар ыытыллаллар. Үөһээ Бүлүү улууһун үйэтитэр фондаҕа Аграфена Долгунова хара тэриллиэҕиттэн бэһис сылын сүрүннүүр исписэлииһинэн үлэлиир. Фондаҕа барыта холбоон 1200 курдук кассеталаахпыт. Былыргы кассеталар. Сүрүннээн улуус сайдыытын, улуус биллиилээх дьоннорун, улууска олорон ааспыт сэрии ветераннарын уонна улуус талба талааннаахтарын тустарынан үлэ геройдарын тустарынан материаллар ордук элбэхтик киирбиттэр. Кииннэммит библиотека, история уонна этнография музейа, олохтоох телестудия бу фонданы кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар материалларын ылсан-бэрсэн, киирбит материалы барытын биэстии гынан таһааран Үөһээ Бүлүү иһигэр түөрт сиргэ харалларын таһынан судаарыстыбаннай кинохранилище үйэ-саас хараллар көмүс фондатыгар бэриллэ тураллар. Фонд барыта именно аудиовизуальнай эрэ буолбакка докумуонунан туох да билим дьонтон ылбыт архивнай докумуоннар да бааллар, хаартыскалар да бааллар. Үйэтитии фондата маны таһынан улууспут айар талааннаахтарын чэчир түмсүүтүн иһинэн үлэлиир мелодистар, баянистар айар дорҕоон түмсүүлэрин кытта үлэлэһэн Үөһээ Бүлүүттэн үүнэн үрдээн тахсыбыт олорон үлэлээн ааспыт мелодистары үйэтитэр кинигэ таһаарыытыгар үлэлэһэ сылдьар. Бу фонда тэриллибитигэр наһаа үөрдүм. Үрдээх үчүгэй үлэни аҕалаан, туохтаан эрэр ити кинигэбит, диискэбит таххара буоллар үчүгэй буолуо. Үөһээ Бүлүүтээҕи үйэтитии фондата улууспут үлэтин-хамнаһын, ытык кырдьаҕастарын, олорон ааспыт урукку-билиҥҥи үтүө дьон аатын үйэтитэн, көлүөнтэн көлүөнэҕэ хаалларар тиһэн иһэр үтүө сырдык суруктаах үлэни ыытар. Евгений Тойтонов, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.